Horas samanginang, pajupang kita muse di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami, nahu patolas ham itu hita, na mungkin boi mangurupi hita di nama ngarade hita, di jamita minggu, songoni nang di jamita pertangyangan. Di tikion, naing pasahaton nami tu hita amanginang, pikiran nami taringot tu jamita pertangyangan, Imana gabi epistel di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020 Imana tersurat di Evangelium Matius bindu 10 ayat sada sahat rodi ayat sia posrohanami amanginang nunga tajaha turpuki jala tapahusor-husor asa gabelam takas pangatusyota marhite video pikiran nami na hupatul hashami di hita. Asa umura hita mga tusi turpukon amang inang di pikiran nami ingotot tama ia bibeltai sian nama muka sahat tu ujungna akahatan di debatana tersurat di bibeli ima sasitongna pangaripunanna laho manogihon hita tuhamu baon ni roha hasa mangulu di bagasan ngulu na baru di bagasan debata di bagasan Tuhatta Yesus Kristus alai terlumubi ma lam takas taidai di pangaripunan nito na ni barita nauli di Injil manang Evangelium Matius, Markus, Lukas di dokumen sinoptik ditabay mamse dohot sadanai Yohanes Sudi na pangaripunan ni barita nauli to na ni barita nauli sian evangeliumon lam takas mataida laho manegiho kita tu hamu baon ni roha. Apal diturpuk taon perlu ingotota dipakai Yesus do aka upama laho mengajari aka sisiani. Lam takas taida diturpuk ta di pertangyanganon dengan ma molutaida aka upama na ni patolhas ni Tuhan Yesus songon sada metode na lahu mangajari na toropi asa marhamu baon manjalo harajaon ni debata terlumubi akka si boto surat dohot na mengluhon bangsoi ala molutajaha Evangelium Matius takasdo taida aka teguran keras sian Tuhatta Yesus tu akka na manguluhon bangsoi aka farise si boto surat amanginang tauduti di turpuk taon nunga takas taboto taringot tu panabur boni dohot tano ia panaburi ima tu hatta dibata nama naburhon hatana jala nama nongos hatana ima Kristus Yesus songon nanidok ni Evangelium Yohanes ia hatai nunga gabe daging alai hatani debata tong disuraton di Bibel di buku nabadiai ima nanita burhon tu saluhut jolma songon boni alai jolmai ma songon tano ima gambaranna di turpuk taon di upama na pinasahat ni Tuhatta Yesus amanginang di pikiran nami molodung takas do dihita isi do panaburi jala aha do boni gabi gumodang mahita manguhal taringot tu tano nalaho hapeahan ni boni hatubuan ni boni na sinaburhon ni panaburi dimulana takas do taingot sian tano do jolmai di toppa tu hatta debata jala dung mate ikon mulak do muse jolmai gabe tano alai saliling mangulu dang targoar jolmai tano ala di ibana di lehon debata do tondi roha doh pikiran laho si pakionna mananda debata marnida pambahenan ni debata dingoluna ala ni ido umbenda hudok kami ditiki mangulu dang tano ia jolmai alai namar hosa do ibana marroha jala marpikir diturpuk taon gombaran ni tanoi ima dalan na khoras ala mardalan jolma sian atas nitanoi adong matano na batuon diuduti mamuse dohot tano parsihupian
Diuduti mamuse dohot tano na denggan. Jenis-jenis tanah yang diungkapkan Tuhan Yesus dalam perumpamaan ini. Jalan tanah yang keras, namar batu, parsihupian, songoni nang tano na denggan. Ahamai daud tasiani, meragam-ragam do HP jenis, dohot bentuk, dohot karakter ni tanoi. Dak sude tano na denggan. Jala dang boy muba tanoi, ia anggoso ni olah ataupun dikerjakan. Mungkin saja jalan bisa menjadi subur jika diolah dengan benar. Alai nunga adokyan akka karakter dasar ni tanoi. Sude do tanoi denggan, alai dak sude denggani tu suasuanan. Ikon na dikelola do tanoi, hombar tu rikotna, hombar tu haperluanna. Songon nahudok kami nakin disadatiki dalan naung di dalanan ni jolma boy do bayno ni gabe ladang muse molo diolah dohot denggan. Alai molo jolma nanilehon ni debata tondi roha doho pikiran laho mananda debata molo ditangi hondo jala saya diparrohahon hatan debata ikon adong manian hamu baon asa gabe songon tano ibana tano na denggan hatubuan ni boni imahatani debata asa ramos marparbue adong do dijolmai pilihan laho marhamu baon ni roha asa muba sian tano na sodenggan dalam tanda kutip gabe tano na denggan sian natakang roha gabe marhamu baon molo diparrohahon jala ditangihon hata ni debata na manogihon tuhamu baon ni roha. Na mangihut musehui dahami sian turpuk taon nasa songon tano na denggan tajak koma Tuhan Yesus Kristus, tajak koma ibana, tajak koma hatana. Dang boy jolmai paimbaruhon diri, alai boy do pasahaton dirina tu debata asa di paimbaru. Ala holan di bagasan debatado di paimbaru jolmai. Anggo holan alani dirina, tang boy jolmai paimbaruhon dirina. Alai marhitena manjakkon ibana, manjakkon Tuhan Yesus Kristus, manjakkon hatana, ditogihon do jolmai, tu haimbaruon. Parbue ni hamu baon ni roha, ima roha na imbaru, nama kalomohon akka ulaon na denggan, hombartu lomo ni roha ni debata. Dunggabe tano na denggan dalam tanda kutip nakin marhamu baon jolmai, gabe diulahom ma akka lomo ni rohani debata. Kisah Timotius 2 ayat 4 didok di bahasa Indonesia yang menghendaki supaya semua orang diselamatkan dan memperoleh pengetahuan akan kebenaran ima tuhatta dihalomohon asa malua hita atong tajak kumaibana tapasahat madirita asa marhamu baun ni roha hita di bagasan ibana jala tatadda hati goran jala taulahon hati gorani hombartu lomo ni rohana. Molo tajakkon do ibana songon tano na denggan di bagasan ibana mahita jala ramotan na dohita tusima widahami amangin nang ipola dohot pangaripunan ni turpuk taon. Molo tajakkon ibana jala tahanguluhon hatana songon tano na denggan gabe ramotan na dohita saluhudna asa marparbue parbue na ramos di bagasan ibana.